Nah, Free Craft. Kali ini kita bakal main Minecraft guys ya. Ini ada unta, ada bertaruh. Kalian punya nggak unta? Unta guys, punya gak guys? Unta hewan kesukaan. Yuk kita bakalan ke kuil. Nah. Let's go. Kita bakalan ke tempat adikku ya guys ya. Si dia. Ini unta mahal loh guys. Ah itu dia. Halo. Gak bisa guys. Ini untanya ke mana? Aku bawa lihat gak ya? Enggak, aku nggak bawa. Aku bawa. Janda bisa satu. Dan penedar. Wih. Kita dapat belum? Oke, thank you ya. Lihat. Wah ada. Aku keluar nih. Ada siapa? Bukan apa? What? 1 slime, 4 emerald. Ya, sekali 1 slime doang loh. Tuh ini 2 slime gratis. Aneh ini. Pak. Saya mau beli pak. Mau beli pak. Beli aja boleh gak pak? Oh boleh, makasih. Okelah, yuk balik yuk. Lewat nether kan? Yaudah, boleh. No, entah tuh. Shit. Please, kita Abdul. Aduh, kenapa ini? Kok iklan? Ini gimana sih? Ah, si Abdul. Bisa gak deh, Mabar? Tuh bisa kan? Duh, ngelag banget. Takut guys jatuh. Abdul bakalan mati. Kalau jatuh Abdul mati. Aduh. Shit. Lihat tuh. Aduh. Ayo Abdul, jangan jatuh. Ayo Abdul.
Abdul. Abdul. Ini adalah jalan khusus buat Abdul, guys. Masya Allah. Sabar. Pantesan aja gak bisa. Ya, itu copot. Si Abdul malah duduk. Bisa. Udahlah. Jalan kaki aja lebih enak, guys. Abdul. Abdul, sini Abdul. Kamu jangan pergi, Abdul. Teng teng terereng. Aku berani kok. Ayo, Lek. Waduh, salah pukul bang. Salah pukul. Bungai. Abdul di atas. Kamu susah pencet tadi. Stupid, pengen pencet aja. Saya nggak bisa makan. Aduh, jurus rahasia, guys. Wow, kenapa ini? Abdul. Yuk balik aja yuk. Lewat Nether. Wah, ulang lagi pakai. Aduh guys, iklan terus. Kamu mau gak ke tempat aku? Abdul hilang, guys. Si Abdul. Wah, iklan lagi. Aneh. Jelek. Abdul. Oh no. Abdul hilang. Abdul. Abdul. Dadah, Dek. Dadah. Sana. Lama. Abdul lama. Tapi naik Abdul menyenangkan. Saddle. Ginakin kuda. Dua kali ya. Aku keplak. Oh lagi sekali lagi nih ya.
bisa. Lumayan sih. Armor kuda langsung terima. Ayo Abdul, jangan masalkan kamu. Ayo Abdul, kan? Berjalan-jalan bersama Abdul. Ya. Dul, kenapa Dul? Aku istirahat, aku nggak bisa. Ayo Abdul. Udahlah, Abdul aja. Yudul. Kalian pasti gak bakalan punya guys. Kompas menuju arah rumah. Ada kendala? Oke. Nah, jauh guys. Rumah aku itu jauh guys. Enggak sih, ini bukan rumah, ini kandang Abdul. Oleh-oleh. Abdul itu lebih besar daripada ini. Dan itu kita bakalan pelihara ini. Yeay. Iyalah, kita harus pelihara. Maaf. Cepet gak? Enggak. Coba yang lain. Kamu. Ya, siapa lepas. Please, jangan kayak ini nih. Oke. Sama sih, tapi gak apa-apa. Nah, itu dia fungsinya. Weh, bocok ini mamae. Kita bisa simpan shulker. Makanan kali ya, banyak kan nih makanan. Apaan lagi? Ini apa ini, anvil? Banyak banget, gila.